สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ผู้ร่วมกิจกรรมเป็นโรงเรียน B150 ครั้งที่ 157 วันที่ 4 ตุลาคม 2568 ครับ วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ 157 ที่ข้าพเจ้า สิบเอก พงษ์เดช บุญสวัสดิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดต่อเนื่องด้วยเทอญ ในบทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho vajiraṃ parinibbutto, kuṇeṭṭhāraṃ uddhatāni parivijjati, saccavajjena ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ, dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munirājanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā, dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดบุพคานมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดติสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabuddhasīladiṭṭhitaṃ, dhammaṃ name ratanabuddhavīsāraṃ, saṅghaṃ name ratanabuddhasīladiṭṭhitaṃ, etaṃ nameti ratanaṃ ratanattayeva, ahaṃ sammāsambuddhasīlaṃ suvisesabudhaṃ, aññoññayuccaguṇayogavasappavattaṃ, sumitayampidhāyeva, yathā tiṭṭhanti ekaṃ vinā natthidāle samasambhavena, loke kathāci ca care ca pātubhūtavaṃ gambhīrañāṇaṃ visayaṃ vivasataṃ, viññūhi paṇḍitajane vijjānūpaṃ lokamhi ca katañcupalabbhanīyaṃ. Kesañci duvidhaṃ guṇakāyatāyena mehi vijjānātayasuvissampi samupassataṃ manasi suddhapasādānaṃ puññatthikānamasamuttamapuññabhūmaṃ dukkhāpamuccanamukhaṃ saraṇaṃ gatānaṃ puññarajissu paramaṃ vipūjaneyyānaṃ nibbānasacchikiriyāyupanissayaṃ samākilesamalassosanasiyā ca sādhūhi atthakusale upasavenayaṃ pāṇehi cāpi saraṇaṃ gameneyyameva tasmā etaṃ tiratanaṃ saraṇaṃ gatamha. Rattindivaṃ gaṇanesu namassamānā pūjema cāpi sataṃ supasannacittā tathānuparicariyā saddhā ratā ca puññena tattha sugatena sukhī bhavema tejena tassa sesāpi savatthi hotu. Yo yettha dhammavinayampamāṇabhūto lokuttarābhisamayo nidhito subojjhaṃ tassopanissayañāṇaye ayampi hotu vatthuttaye paricito suppasādakāro. แปด นมการสิทธิคาถา Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayo, tamuppapāyesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namemi, lokanāthañca vināyakaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santivarosinno. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namemi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namemi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. เก้า บทสวดนมการคาถา Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino, namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha, namo uttamassaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino, namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ, namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi, namokārappabhāvena vigacchantupaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā, namokārassa tejena vidhimhi tejavā. 10 บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Uttariṃ katvāna bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā paccassosuṃ. Āgatamha bhikkhū samantitaṃ vābbaṃ pañcasālāyaṃ pasāritaṃ vābbaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, ṭhānaso vane padakkhiṇe, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave paccekavasavattino, nakkhattamantā nakkhattato, sammāsambuddhā tesampi bhagavantānaṃ antarāyā yāva devatā sannipatitā bhavissanti, tesañca sabbesaṃ antarāyo ācikkhissāmi bhikkhave devayānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devayānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devayānaṃ nāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Sūlokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā, puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassamaddasuṃ, appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo, ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā balavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā balavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā balavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā balavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, thanayaṃ āgū vaṇṇavanto, kāpilavatthavā. Tesaṃ pāturahu saha, ūhacca saha yāmā, yepi te bhiyyo vippasāsati, saññāno kāmaseṭṭho, saṅkhañño nikkhaṇo ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janosabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā, vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā āgū nāgā yasassino, modamānā sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaratto, samuddaṃ bhayāti bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve candassūpanisā devā, candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakko pāga purindado, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, thanayaṃ āgū devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. 71 บทสวด Maṅgalasuttaṃ. Asevanā ca bālānaṃ, paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca, pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca, vineyyo ca suyiṭṭhaṃ bhāsitā, kāyā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ, puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saññamo, pamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanakālena, dhammasākacchā ca maṅgalaṃ. Tapo ca brahmacariyā ca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. 12 บทสวด Harivaññakīti. Yadidaṃ yathā vā haraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye supaññā dhammasāsane, anāgamino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampi dīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. 13 บทสวดธรรมบทสหัสวรรค Atha have jayaṃ seyyo yāyaṃ etarā pajā, tattha tassa posassa niccaṃ saññatto ca neva devo na gandhabbo na māro, tassa bhummā jitaṃ pajitaṃ kayirā, tathārūpassajantu no. 14 บทสวด Kesaputtasubhāsitaṃ. Idaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena, etha tumhe mānusavena mā paramparāya mātikarāyamāpi kaṭasambuddhena mā takkahetu mā nāyakahetu mā ākāraparivitakkena mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā mā bhabbarūpatāya mā samaṇabhūtagotarāya, tumhe yathā nāma jāneyyātha. Ime dhammā akusalā, ime dhammā sampayuttā, ime dhammā viññukkharahitā, ime dhammā samantā-samattena hitāya sukhamāya saṃvattanti, etha tumhe paṭṭhāmeyyātha, tumhe yathā nāma jāneyyātha. Ime dhammā akusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samantā-samattena hitāya sukhāya saṃvattanti, etha tumhe upasampajja. 15 บทสวดปัจจเนกขันธสูตร Paniyyāti jīvitamappamāyu, jarūpanītassa na santi thanaṃ, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamānaṃ, puññāni kayirāni sukhāvahāni. Uppannāni jīvitamappamāyu, jarūpanītassa na santi thanaṃ, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamānaṃ, pullokamissāmi mayassāti. Pubbo ca yathākāyena sañño vācā uda te ca sataṃ, petassa sukhāya hoti yaṃ mano karoti. Puññaṃ dhammo viharitamanti, dhammo sino sukhamāvahāti, sārīsappo ca me sujane, nukkuti nisajjamacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti, yadā paññapassi, tadā nibbindati, dukkhe esa maggo vusitaṃ. Sabbe saṅkhārā dukkhāti, yadā paññapassi, tadā nibbindati, dukkhe esa maggo vusitaṃ. Sabbe dhammā anattāti, yadā paññapassi, tadā nibbindati, dukkhe esa maggo vusitaṃ. 16 บทสวดปัณณกชาดก Paṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadānayamidha vidaṅkhāya. Paṇṇakaṃ bhūmi etarā yanti pabbatāni, vanāni ca abalukāni ca, cayāni manussappañjassena. Etaṃ kho saraṃ khemaṃ, netaṃ saraṃ buddhaṃ, netaṃ saraṃ saṅghaṃ, yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa atikkamaṃ ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṃ khemaṃ, etaṃ saraṃ buddhaṃ, etaṃ saraṃ saṅghaṃ, dukkhā pamuccati. 17 บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya, nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ, appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นล่วงลับไปแล้ว สิ่งนี้ยังไม่มาถึง เป็นไปถึงปัจจุบัน Yo dhammaṃ tattha tattha vipassī, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ, taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน ธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ, ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเป็นสิ่งนั้นและ ใครเล่าจะรู้ความตายวันพรุ่งนี้ No saṅgarantena samasena vā, เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชไม่มีเสียดาย Yaṃ pi karaṃ evaṃ viharamātappiṃ, horattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. พระผู้มีพระภาคบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน กลางวันและกลางคืนได้ และผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล 18 บทสวดมหาเปกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไม่ได้ Sabbepi piye manāpe nānābhāvo vinābhāvo. เราจะเว้นเป็นต่างหาก เราจะพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม ผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ vā parittaṃ parittaṃ vā pāpakaṃ vā tassa bhavesami. เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทผู้ได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhe bhāvitaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ 19 บทสวดเทวตายุรคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 20 บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāramaṇḍale, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtatā sukhitā bhavantu te. Jalamaththapī jalasambhavā, saṃsedajātā puthuvibhāvā, dehiādikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññāni katāni me, tesañca bhikkhūnaṃ hontu satañca sappamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, te bhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Yaṃ ye piyā anumodantu, te sayaṃ ye piyā pajaṇanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetuna, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tejasā sijjhataṃ subhā. แปล ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำและบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางเป็นกันทั้งในโลก กันในภพสาม กันในภพสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบความสมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนา ขอสัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบความสมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอ ในทางเกษม ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งบูชาพระรัตนตรัย และสัตว์ใดบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขจงเกิดมีข้าพเจ้า พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ร่วมอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ ขออนุโมทนาและโปรดอภัยข้าพเจ้าและหมู่มวลพระกริ่งไพรีพินาศ รวมทั้งสมเด็จพระญาณสังวร บวรนิเวศ ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สรรพสิ่งนั้นที่มีและที่จะสร้างในอนาคต ขอเป็นด้วยอานุภาพแห่งพระราชมงคลในพระราชทานต่างๆ ขอสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ